Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы 40 скъола кусы ӕрвылбоны фӕткмӕ гӕсгӕ. Зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ се ппӕт дӕр аиуварс кодтой. Уый аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. Цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый радзурдзыстӕм. Ӕрыгон специалистты хъӕуты кусынмӕ сразӕнгард кӕнын ахӕм у федералон программӕ «Земский учитель»-ы нысан. Куыд ӕххӕст кӕнынц ацы хъуыддаг республикӕйы, уый тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Сбӕрӕг сты конкурс «Лидеры России» уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды. Ныр регионалон уӕлахиздзаутӕ сӕ тыхтӕ бавзардзысты финалы. Хуыздӕрты хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвар. Ахуырадон уагдӕтты сбӕрӕг кӕнын зынгсирвӕзты ныхмӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ, бацӕттӕ кӕнын маршрутон такситы уавӕры иумӕйаг басгӕрст. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы разамындӕй ацыд аппаратон ӕмбырд. Цавӕр фарстатыл ма дзы ӕрдзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ахсджиагдӕр фарстаты хсӕн республикӕйы ахуырадон уагдӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ сбӕлвырд кӕнын. Дзуапдӕттӕг ведомствоты специалисттӕ фыццаджыдӕр сбӕрӕг кодтой скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады системӕтӕ. Куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Сергей Меняйло бабар кодта фӕткхӕлдтытӕ аиуварс кӕнын. Там, где нет пожароохранной сигнализации или она не отвечает требованиям, компенсационные меры. В ходе капитальных ремонтов школ будем делать стационарную, нормальную, отвечающую всем требованиям сигнализацию до капитального ремонта. Значит, можно поставить беспроводную пожароохранную сигнализацию и еще ряд технических устройств, которые компенсируют то, что не сделано пока. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фӕндаггон фӕткхӕлдтыты тыххӕй цы транспорт иуварсгонд ӕрцӕуы, уый эвакуацийыл. Республикӕйы ныртӕккӕ хӕдтулгӕтӕн ис ӕрмӕст иу сӕрмагонд ӕрлӕууӕн Дзӕуджыхъӕуы. Мидхъуыддӕгты министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ сӕрмагонд бынатмӕ суткӕмӕ арвитынц дыууын хӕдтулгӕйы. Уымӕй фылдӕр машинӕтӕ эвакуаци кӕнӕн нӕй. Ӕрдзырдтой маршрутон такситы уавӕрыл дӕр. Барадхъахъхъӕнджытӕ иртасынц шофыртӕй ӕнӕ сӕрмагонд гӕххӕттытӕй хӕдтулгӕтӕ чи скъӕры, уыдон. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бабар кодта ӕхсӕнадон транспорт басгарын. Меры по вот к таким водителям, там, перевозчикам принимать самые жесткие, вплоть до лишения лицензий. До завтрашнего дня мне доклад по организации этой работы. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды архайджытӕ се ргом аздӕхтой республикӕйы ӕрдӕгарӕзт объекты фарстамӕ дӕр. Сергей Меняйло бабар кодта уыцы объекты реестр сног кӕнын. Уыимӕ ма сӕ алы объекты тыххӕй дӕр хъӕуы бацӕттӕ кӕнын раныхас. Объект должен быть или введен в эксплуатацию, достроен и введен в эксплуатацию, или перепрофилирован, но введен, достроен и введен в эксплуатацию, или на его месте должно быть что-то другое. У каждого этого объекта есть хозяин. Если он бесхозный, значит, мы его забираем в республику. И дальше сами принимаем решение, что с ним делать. Регионы эпидемиологон уавӕр у ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны, фӕлӕ уавӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Низӕй хи хъахъхъӕныны мадзӕлттӕ дарддӕр куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уымӕ дӕр ис бӕстон цӕстдард. Калоты Дзерассӕ, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕртты. Цӕгат Ирыстоны 209 000 адӕймагӕй фылдӕр ацыдысты вакцинацийы коронавирусы ныхмӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сослан. Дзуапдӕттӕг министр ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй суткӕмӕ коронавирус сбӕрӕг кӕнынӕн тестытӕ скӕнынц 1900-мӕ ӕввахс. Ивгъуыд къуыримӕ регионы скодтой 13 000 тесты. Парти Иугонд Уӕрӕсейы депутаттӕ ӕмӕ активисттӕ расидтысты волонтеры-доноры, зӕгъгӕ, хӕрзаудӕн акци. Ацы хатт цы бацархайдтой 30 адӕймагмӕ ввахс. Мадзалы сӕйраг нысан – донорты змӕлдмӕ фылдӕр ӕргом раздахын. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, парти бахаста хъӕппӕрис донорты туг чи исы ӕмӕ дары, уыцы рынчындӕттӕн фылдӕр ӕхцайы фӕрӕзтӕ дӕттын. Федералон бюджеты проекты хӕрдзтӕн хъӕуы миллиард сомӕй фылдӕр. Уый фадат ратдзӕн медицинон ӕвӕрӕнты туг 100 000 литры бӕрц фӕфылдӕр кӕнын. Благодаря партии «Единая Россия» увеличится объем донорской крови, так как партия «Единая Россия» предложила в одной из своих поправок к бюджету увеличить финансирование на изготовление, хранение, перевозку донорской крови. Сегодняшняя акция является как раз-таки стартом данной поправки в регионах, что позволит увеличить количество донорской крови в разы. Очень радостно, что люди, конечно, нас не оставляют, и донорское движение, оно, могу сказать, что процветает. Хорошо, что у людей есть осознание того, что донорство, конечно, это добровольная позиция, но в том числе очень благородная. Сейчас мы переживаем, конечно, очень непростые времена, и донорство очень актуально, в том числе для заготовки антиковидной плазмы, для помощи нашим больным, которых достаточно много в стационарах. И кровь нужна всегда, и мы достаточно хорошо справляемся с этой функцией, то есть с функцией заготовки, хранения крови и ее компонентов. Коронавирусы пандемияйы рӕстӕг стыр уаргъ ӕвӕрд ис канд дохтыртыл нӕ, фӕлӕ ма тагъд ӕххуысы хӕдтулгӕты шофыртыл дӕр. Мӕздӕджы районы уыцы куыстӕн йӕ кӕцыдӕр хай сӕхимӕ райстой депутаттӕ. Дохтырты фӕласынц рынчынтӕм, уыимӕ пациенттӕм бахӕццӕ кӕнынц хъӕугӕ хостӕ. Ахӕм ӕххуыс медицинон кусджытӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахадгӕ. Уавӕр уӕззау у. Нӕ бон куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсын нӕу. Депутаттӕй кӕцыдӕртӕ рад фӕхӕссынц ӕрвылбон. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъарутӕ хъӕуы баиу кӕнын, цӕмӕй тӕссаг низы тых фӕсӕтта, уый тыххӕй. Мӕздӕджы районы агурынц, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыцы 44-аздзыд нӕлгоймаджы. Павлодольская станицӕйы цӕрӕг 4 декабры изӕры 5 сахатмӕ ввахс резинӕ бӕлӕгъы ныххызт Терчы донмӕ ӕмӕ уыйадыл фесӕфт. Абон сгарӕн-агурӕн операцийы мидхъуыддӕгты министрады специалисттӕй уӕлдай архайын райдыдтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сгарӕн-агурӕн хайады ирвӕзынгӕнджытӕ дӕр. Сгарынц куыд доны былтӕ, афтӕ цӕугӕдон дӕр. Ӕдӕппӕтӕй агурӕн операцийы архайынц 18 адӕймаджы ӕмӕ техникӕйы ӕртӕ иуӕджы. Ныридӕгӕн уал цӕугӕдоны ссардтой бӕлӕгъы ӕмӕ кӕсагахсӕны хӕйттӕ. Таксийӕ пайдагӕнджыты ӕдасдзинад радон хатт сбӕрӕг кодтой регионы транспортмӕ промышленности министрады эксперттӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытимӕ иумӕ рацыдысты радон рейды Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕм. Специалисттӕ такси шофыртӕй фыццаджыдӕр домынц бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, бӕлццӕтты сӕ рог хӕссинӕгтимӕ ласынӕн. Уымӕй уӕлдай, нӕй ӕнӕзакъонӕй такси сӕрмагонд нысӕнттӕй пайда кӕнӕн дӕр. Ацы домӕнтӕ чи не ххӕст кӕна, уыцы шофыртӕ закъонмӕ гӕсгӕ цӕудзысты иваргонд. Благодаря совместной межведомственной работе. Ведомствоты иумӕйаг куыст хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ радта. Афӕдзы райдианӕй лицензи райстой 70 шофырӕй фылдӕр. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ӕнӕзакъонӕй чи кусы, уыдоны ӕфхӕрынц карздӕрӕй. Транспорт ӕмӕ промышленности министрады специалисттӕ шофыртӕм сидынц, цӕмӕй цӕрджыты цард ӕмӕ ӕнӕниздзинад тӕссаг уавӕры ма фтауой, ӕрбацӕуой ведомствомӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ скӕныны фӕдыл. Министрады цӕттӕ сты хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ. Хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ шофыртӕй бирӕтӕм нӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Адӕмӕн лӕггад кӕнынц ӕнӕзакъонӕй. Специалисттӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ ӕдасдзинадмӕ фылдӕр ӕргом здахой. Такси сбадгӕйӕ шофырӕй ӕрдомой адӕмы ӕмӕ рог уӕзласынмӕ бардӕттӕг гӕххӕттытӕ. Рейды архайджытӕ бонмӕ сбӕрӕг кӕнынц 30 таксийы бӕрц. Шофыртӕй се рдӕгмӕ лицензи нӕ разыны. Фӕлӕ бӕлццӕтты закъоны ӕппӕт домӕнтӕ хынцгӕйӕ чи ласы, ахӕмтӕ дӕр гыццыл не сты. Алкӕцы шофырмӕ дӕр ахӕм гӕххӕтт хъуамӕ уа, ӕмӕ махмӕ дӕр ис сты уыцы гӕххӕттӕ алкӕцы машинӕйыл дӕр. Лицензи иу проблемӕ дӕр дзы не ссардтам, цӕмӕй йӕ скӕнӕм. Сӕхӕдӕг дӕр ма ӕрбацыдысты ӕмӕ загътой, мах уын ӕххуыс кӕндзыстӕм уыцы документтимӕ, ӕрмӕст закъонмӕ гӕсгӕ уӕ куыст цӕуа. Дзӕуджыхъӕуы 48 скъолайы уроктӕ цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Зынгсирвӕзты фӕстиуджытӕ дыууӕ бонмӕ аиуварс кодтой. Баивтой дуар, рудзгуыты ӕвгтӕ, къултӕ сахуырстой ӕмӕ саив кодтой. Куыстыты фӕстӕ бӕстыхай иууылдӕр бӕстон бафснайдтой. Ахуырадон уагдоны кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зонындзинӕдтӕ исынӕн скъоладзауты размӕ цӕлхдуртӕ нӕй. Уӕвгӕ иуӕй-иу ныййарджытӕ афтӕ дӕр сӕ сывӕллӕтты скъоламӕ нӕма уадзынц. Скъоламӕ ссыдысты психологты центр «Доверие» специалисттӕ. Цӕттӕ сты ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытимӕ ныхас кӕнынмӕ. После пожара сразу отреагировала, конечно, администрация города. Они прислали управление по строительству, которые организовали своих работников, и они работали днем и ночью. Восстановление школы произошло, конечно, в кратчайшие сроки. По крайней мере, у меня ощущение такое, что они работали круглые сутки, потому что утром я приходила, они уже работали, вечером уходила, они продолжали работать. Хъӕуы ӕрцӕрын ӕмӕ ма милуан сомы райсын. Ахӕм гӕнӕн ис федералон программӕ «Земский учитель»-ы фӕрцы. Сӕрмагонд проекты райрӕзтыл кусын райдыдта афӕдз размӕ. Йе руаджы хъӕуты скъолаты ахуыргӕнджытӕй цух нал ӕййафдзысты. Программӕйы архайджытӕй иуимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Занимается непосредственной переработкой. Дриаты Маратӕн йӕ урок алкӕддӕр вӕййы цымыдисаг, зын формулӕтӕ свӕййынц хуымӕтӕг фӕлтӕрӕнты хуызӕн. Маратӕн физикӕ ӕмӕ математикӕ уыдысты йӕ уарзондӕр предметтӕ скъолайы. Уӕддӕр ӕй зыдта, фидӕны ахуыргӕнӕг кӕй суыдзӕн, уый. Ныр йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонындзинӕдтӕй хай кӕны сывӕллӕттӕн. Йӕ куысты сӕйрагдӕрыл нымайы сывӕллӕтты йӕ предметтӕм сцымыдис кӕнын, ӕрмӕст уӕд бафтдзӕн къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ. Самое главное. Ахуыргӕнӕджы куысты сӕйраг у дӕ равзӕрст дӕсныйад уарзын. Ӕнӕ уымӕй хъуыддаг размӕ нӕ цӕуы. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм хъӕуы фӕндаг ссарын, семӕ иу ӕвзагыл дзурын. Дриаты Марат раздӕр куыста Беслӕны ӕмӕ Заманхъулы скъолаты. Ацы аз та сси программӕ «Земский учитель» архайӕг. Ныр Мӕздӕджы 108-ӕм скъолайы у физикӕ ӕмӕ математикӕйы ахуыргӕнӕг. Молодой грамотный специалист. Ӕрыгон зонаг специалист, зӕрдӕмӕдзӕугӕ, хорз ын ӕнтысы сывӕллӕттимӕ кусын. Йӕ предмет ын уарзынц, зӕрдиагӕй йын йӕ уроктӕм цӕуынц. Физикӕ ӕнцон наукӕ нӕу, фӕлӕ йӕ ӕмбарын кӕны хуымӕтӕг ӕвзагӕй. Программӕ «Земский учитель» ӕххӕстгонд цӕуы 2020 азӕй. Йӕ архайджытӕ бафыссынц контракт 5 азы ӕмгъуыдмӕ, райсынц 1 милуан сомы. Ацы аз программӕйы бацархайдта 16 ахуыргӕнӕджы. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзагуырты Батрадз, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Сбӕрӕг сты конкурс «Лидеры России» уӕлахиздзаутӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды. Регионалон кӕронбӕттӕн къӕпхӕнты равзӕрстой авд хуыздӕры. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвар Перисаты Азӕмӕт. Архайдта паддзахадон разамынд, зӕгъгӕ, трекы. Азӕмӕт кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты юридикон факультеты ахуыргӕнӕгӕй. Уымӕй уӕлдай ма у республикӕйы парламенты паддзахадон барадон управленийы специалист. Фӕархайы социалон проекты, бакӕны юридикон ӕххуыс лӕвар. Конкурсы архайджытӕ баххӕст кодтой сӕрмагонд кейсытӕ ӕмӕ алыхуызон хӕслӕвӕрдтӕ. Конкурсанттӕн аргъ кодтой дӕсны эксперттӕ. Ныр регионалон уӕлахиздзаутӕ сӕ тыхтӕ бавзардзысты финалы ӕмӕ райсдзысты ахуырадон грант фӕйнӕ милуан сомы бӕрц. Нужно верить, что у тебя получится, и выкладываться на все сто. А при этом понимать, что результат никогда не гарантирован, но ты всегда должен делать все, что от тебя зависит. Я здесь обзавелся интересными знакомствами с людьми, которыми в будущем планирую общаться. То есть это наиболее проактивные, наиболее интересные люди из своих регионов, с которыми мне очень приятно, что я смог с ними познакомиться. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Фонтанты фӕзы рацарӕзт. Ныридӕгӕн ногӕй баивтой асфальт ӕмӕ брусчаткӕ, сног кодтой электрон тыхы телтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ. Фӕзынд дзы ног бандӕттӕ ӕмӕ быроны урнӕтӕ. Бындурон цалцӕг баййӕфта фонтан дӕр. Дзуапп дӕтты нырыккон домӕнтӕн. Сӕвӕрдтой дзы ног донцъирӕнтӕ. Ацы бонты фӕуыдзӕн фонтанты бинаг хайы цалцӕг. Ӕдӕппӕтӕй 30 квадратон метры. Саив кӕнын ма йын хъӕуы йӕ цъӕх фӕлыст. Куыстытӕ баххӕст кодтой горӕты ӕнцонвадат архайды федералон программӕйы фӕлгӕты. Благодаря тому, что Дыууӕ донцъирӕн станцӕйы сарӕзтам. Ныр фонтанты техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕм цӕстдарын ӕмӕ зилын ӕнцондӕр уыдзӕн. Зӕрдӕ дарӕм, сӕ эксплуатацийы рӕстӕг дӕр кӕй адӕргъвӕтин уыдзӕн, ууыл. Уӕвгӕ федералон программӕйы домӕнтӕм гӕсгӕ хъуамӕ базылдтаиккам горӕты 18 фӕлладуадзӕн бынатмӕ ӕмӕ сӕ баххӕст кодтам. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ацыд поэтикон изӕр. Ӕмбырды архайджытӕ бакастысты сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕрхъуыды кодтой классикты ӕмӕ ныры дуджы авторты уацмыстӕ. Бацӕттӕ ма кодтой театралон равдыстытӕ фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл. Мадзал аразӕг республикӕйы фӕсивӕдон парламент, парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕххуысӕй. Поэтикон изӕры сӕйраг нысан фӕсивӕды курдиатмӕ ӕргом раздахын. Считаем, что Афтӕ хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ ахӕм мадзӕлттӕ сты хъӕугӕ, уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ курдиатджын фӕсивӕдӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Дзуттаг бӕрӕгбон Ханукайы агъоммӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ацыд адӕмыхӕттыты хӕлардзинады изӕр. Уазджыты базонгӕ кодтой дзуттӕгты традицитӕ ӕмӕ культурӕимӕ. Бацӕттӕ сын кодтой нывты равдыст. Фенӕн дзы уыд зындгонд авторты куыстытӕ. Ӕмбырды архайджытӕн ма радтой концерт дӕр. Райдыдта видеопрезентацийӕ. Уый фӕстӕ сценӕйыл сарӕхстдзинад равдыстой алыгъуызон аивадон къордтӕ. Мадзал арӕзт ӕрцыд национ политикӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министрады хъӕппӕрисӕй. Йӕ сӕйраг нысан республикӕйы цы адӕмыхӕттытӕ цӕры, уыдоны хсӕн хӕлар ахастдзинӕдтӕ фидар кӕнын. Мы здесь вот подготовили выставку детских работ, работ учащихся воскресной школы. У нас здесь вот выставлены предметы иудейского религиозного культа, так чтобы увидели, посмотрели, что это такое, и чтобы мы рассказали, что это такое. У нас есть выставка книг, выставка литературы, которую создали наши члены нашего общества. Это, без сомнения, значимое мероприятие, а само еврейское общество, исторически сформировавшееся на территории нашей республики и имеющее глубокие корни в Северной Осетии, является, без сомнения, одним из краеугольных камней, основополагающих камней в том фундаменте, который мы называем межнациональная и межконфессиональная стабильность. Цӕгат Ирыстон бахауд экспедици «Россия-2021» архайджыты маршрутмӕ. Уӕрӕсейы регионты велосипедтыл балцы цӕугӕйӕ расидынц ӕфсӕддон патриотон акцитӕ. Сӕ сӕйраг нысан нӕ хъӕздыг ӕрдз историон-культурон бынтимӕ базонгӕ уӕвын. Йӕ архайджыты къухы ныридӕгӕн бафтыд 17 000 километр ацӕуын, бабӕрӕг кодтой фӕндзай регионы. Кӕронбӕттӕны фӕнд кӕнынц бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ныммыхуыр кӕнын чиныг «Живописная Россия», зӕгъгӕ, сисын документалон киноныв дӕр. Это впервые в истории прохождения вдоль границ Российской Федерации в беспрерывном режиме. Это научный сбор научных материалов, этнографических, геоморфологических там и так далее. Экспедиция организована Русским географическим обществом, Министерством просвещения Российской Федерации и Федерацией спортивного туризма. Называется «Россия – страна возможностей». Данное мероприятие показывает возможности Российской Федерации в части развития туризма, подготовки спортсменов к подобным масштабным мероприятиям и воспитания молодежи. Миты бӕрӕгбон нӕ рагфыдӕлтӕй бӕрӕг кодтой алы ирон хӕдзары дӕр. Куыд фӕстӕдӕр, афтӕ бӕрӕгбон рохуаты аззад. Миты бон ногӕй бӕрӕг кӕнын райдыдтой 12 азы размӕ. Уӕд ахӕм хъӕппӕрис разынд хӕххон къахдзоныгътыл бырын чи уарзы, уыдонмӕ. Уӕдӕй абонмӕ Цъӕйы куыддӕр фыццаг мит ӕруары, афтӕ хистӕртӕ скувынц ӕртӕ чъирийӕ ӕмӕ не сфӕлдисӕгӕй ракурынц, цӕмӕй зымӕг хъызт ма рауайа. Ӕрбацыдыстӕм ардӕм мах не ппӕт дӕр сыгъдӕгзӕрдӕйӕ нӕхи бафӕдзӕхсынмӕ ӕмӕ Рекомы дзуарӕй мӕнӕ хӕрдӕм цы фӕсивӕд ӕрбацыд, уыдон се ппӕт дӕр фӕдзӕхст куыд уой, ӕй бацамонын кӕнӕм. Мадзалы сӕйраг нысан, цӕмӕй рагон бӕрӕгбӕттӕ рохуаты ма уадзын, стӕй цӕмӕй зымӕг фыдбылызтӕ ма ӕрхӕсса. Чъизи дарӕсы тафс куы нӕй, афтӕ чъизи царды дӕр нӕй фарн. Мӕ-иу фыдӕлтӕ загътой мӕнӕ ам Рекомы бынмӕ дӕр: «О, Хуыцау, дӕ дзуӕрттимӕ нын афтӕ баххуыс кӕ, ӕмӕ куысты бӕркадӕй уды бӕркад фылдӕр куыд уа, уымӕн ӕмӕ сыгъдӕгдзинад у фарны бындур». Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штофтӕвел, стауын зӕгъын ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.